patrimoine du lycée Bonaparte. Vous allez voir l'aboutissement d'un travail mené toute l'année autour du thème de la femme et plus particulièrement autour de la tentation d'Ève. Ils ont eu la chance d'aller voir Ève au Louvre une fois restaurée et de rentrer au laboratoire de restauration du Louvre qui est habituellement interdit au public. Vous allez voir un court extrait des Cantiques des Cantiques. Nous remercions Madame Chabard, conservatrice du musée Rollin, ainsi que Magali Parmentier et Irène Verpiot. Nous remercions la direction du lycée Bonaparte pour avoir facilité la mise en œuvre du projet, ainsi que les services culturels du rectorat pour leur soutien constant. Nous remercions également Eulalie Torres pour son aide dans le cadre de la préparation du spectacle. La scène qui va vous être interprétée dans cette cour à l'instant même est donc issue, comme on vous l'a dit, du Cantique des Cantiques de l'Ancien Testament. Le Cantique des Cantiques est une succession de poèmes, de chants entre un homme et une femme. Pour l'Église, c'est une allégorie de l'amour divin de Jésus pour les croyants, pour les chrétiens. Que tu es belle, mon ami, que tu es belle. Tes yeux sont des colombes derrière ton voile. Tes lèvres sont un liseré cramoisi et ta bouche est charmante. Derrière ton voile, tes joues sont comme une moitié de grenade. Tes deux seins sont comme deux fans, comme les jumeaux de deux gazelles qui broutent au milieu de Nice. Tu es toute belle, mon ami. Il n'y a aucun défaut en toi. Tu as volé mon cœur, ma sœur, ma chérie. Tu as volé mon cœur grâce à un seul de tes regards, grâce à un seul des colliers de ton cou. Comme ton amour est beau, ma sœur, ma chérie. Ton amour est bien meilleur que le vin, le parfum de tes huiles, que tous les aromates. Tes lèvres distillent le miel, ma chérie. Il y a sous ta langue du miel et du lait, et l'odeur de tes habits est pareille à celle du vent. Mon bien-aimé est blanc et vermeil. On le remarque au milieu des dizaines de milliers. Sa tête est d'or pur. Ses boucles sont flottantes, noires comme le corbeau. Ses yeux sont pareils à des colombes au bord du ruisseau. Il baigne dans le lait, il repose au sein de l'abondance. Ses joues sont comme un parterre d'aromates. Ce sont des amas d'épices. Ses lèvres sont des lys d'où coule la myrrhe. Ses mains sont des anneaux d'or garnis de chrysolites. Son ventre est d'ivoire poli, couvert de saphir. Ses jambes sont des colonnes de marbre blanc posées sur des bases en or pur. Son aspect est aussi majestueux que le Liban, aussi distingué que ses cèdres. Son palais n'est que douceur, et toute sa personne est désirable. Tel est mon bien-aimé, tel est mon ami, fille de Jérusalem. Oui, c'est normal, c'est pas grave, le principal c'est De la femme, c'est-à-dire l'opposition entre la femme jeune et âgée. D'une part, les élèves vont vous présenter le poème de Ronsard, Mignonne, allons voir si la rose, et d'autre part, le poème de Raymond Queneau, Si tu t'imagines, suivi de Danser les petites filles de Victor Hugo. Je vous demande tout simplement de ne pas vous appuyer sur le mode de renaissance. Oui. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait éclose, sa robe de pourpre au soleil, n'a point perdu cette vesprée, les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Là, voyez comme un peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Là, là, ces beautés des séchoirs, oh, vraiment marâtre nature, puisque une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse,
pourra ternir votre beauté. Si tu t'imagines, fillette, si tu t'imagines, ça va durer toujours. La saison des arts, saison des amours. Ce que tu te gourres, fillette, ce que tu te gourres. Si tu crois petite, si tu crois que ton teint de rose, ta taille de guêpe, tes mignons biceps, tes ongles d'émail, ta cuisse de nain et ton pied léger, si tu crois que ça va durer toujours, ce que tu te gourres, fillette, ce que tu te gourres. Les beaux jours s'en vont, les beaux jours de fête. Soleils et planètes tournent tous en rond. Mais toi, ma petite, tu marches tout droit vers ce que tu vois pas. Très sur moi s'approche, la ride, le véloce, la pesante graisse, le menton triplé, le muscle avachi. Allons, cueille, cueille, les roses de la vie. Et que leurs pétales soient la mère étale de tous les bonheurs. Allons, cueille, cueille. Si tu ne le fais pas, c'est que tu te gourres, fillette, c'est que tu te gourres. Dansez, les petites filles, tout en rond. En voyant si gentilles, les bois riront. Dansez, les petites reines, tout en rond. Les amoureux sous les frênes s'embrasseront. Dansez, les petites folles, tout en rond. Les bouquins dans les écoles bougonneront. Dansez les petites belles toutes en rond. Les oiseaux avec leurs ailes applaudiront. Dansez les petites fées toutes en rond. Dansez de bleuets coiffés le robe au front. Dansez les petites femmes toutes en rond. Les messieurs diront aux dames ce qu'ils voudront. Gervaise, une ouvrière blanchisseuse, se rend le lavabo pour laver son linge. Elle rencontre Madame Boche et la concierge. Hé, pas ici, ma petite. Mettez-vous là, je vous ai gardé votre place, merci. Oh, je n'en ai pas pour longtemps. Boche ne salit presque pas son linge. Vous en avez de la chance. Et vous, ça ne va pas traîner non plus, hein. Il est tout petit, votre paquet. Il est vrai. Avant midi, nous aurons expédié ça et nous pourrons aller déjeuner. Peut-être pour vous. Dites donc, voilà des chemises que vous auriez dû mettre à couler. C'est gueux dans le fond, ma parole. Ça a de la sueur derrière. Oh non, le chef suffira, ça me connaît. Ça vous connaît, hein? Ça vous connaît. Ça vous connaît? Vous étiez blanchisseuse dans votre pays, n'est-ce pas, ma petite? Tout à fait. Blanchisseuse, à 10 ans. Il y a 12 ans de cela, nous allions à la rivière. Ça sent des meilleurs qu'ici, d'ailleurs. Il fallait voir qu'il y avait un coin sous les arbres où j'aurais le clair. À Plassans. Vous ne connaissez pas Plassans, non? Près de Marseille. Je ne voyage pas beaucoup, mon enfant. Très bien. C'est du chien, ça! Quelle matine! Elle vous a fait attirer du fer avec ses petits bras de demoiselle. Tout le linge blanc fut battu et ferme. Alors, dans le petit lieu de la poste, elles se rapprochèrent. Elles causèrent de façon plus intime. Emma est une jeune femme éprise de littérature et de rêves exotiques. Malheureusement, elle épouse Charles Bovary, un médecin de campagne de Rouen. Elle évoque avec nous aujourd'hui le désarroi qu'elle éprouve dans le cadre d'une vie conjugale médiocre. Regarde, c'est mon moment préféré dans le livre. Ah bon, pourquoi? C'est le moment où il déclare sa flamme. Oh, et avec Charles? Avec Charles. La conversation de Charles est plate comme un trottoir de rue. Et les idées de tout le monde y défilent dans leur costume ordinaire, sans exciter d'émotion, de rire ou de rêver. Il n'a jamais été curieux, disait-il, quand il habitait Rouen, d'aller voir au théâtre les acteurs de Paris. Il sait ni nager, faire d'armes, ni tirer le pistolet, et il ne put un jour m'expliquer un terme d'équitation que j'avais rencontré dans un roman. Un homme, au contraire, ne doit-il pas tout savoir, tout connaître, excéder en des activités multiples, vous initier aux énergies de la vie, au raffinement de la passion, mais celui-là ne sait rien, n'enseigne rien, ne souhaite rien. Il la croyait heureuse. Elle lui en voulait de ce calme si bien assis, de cette pesanteur sereine, du bonheur même qu'elle lui donnait.
la femme de ma vie, mon épouse, ma loyale étoffe, ma cloissonnière, mon doux pépin, ma banlieue, mon glauque à jasmin, mes fesses, mes vestes, mes paroles, mon chat où j'en fus mes besoins, ma gorge de bergeronnette. Ma veuve, mon essaim d'Elminte, mes boules de pain pour mes mains, pour ma tripe sur tous mes chemins, mon feu bleu où je cuis ma haine, mon bouteille, mon cordial de nuit, mon torchon pour essuyer ma vie, l'eau qui me lave sans se tacher. Ma brune ou blanche, ma moitié, nous n'aurions fait qu'une couleur, qu'un soleil lune a tout tracé, à tous les deux, à tous les deux. Si un jour je t'avais connu, si tu avais été André Fénot. Alors, on tient quand même à féliciter nos élèves. Vous avez vu dans tout le parcours l'ensemble des œuvres apprises. Et